بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Алхьамдулиллах. Далла бу хастам. نحمده, цунна хастам бо вай. ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай. ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай. ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Оцу АллахӀ Делах ларло вай, вай дегӀах хьайолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала ша нисвинарг, فلا مضل له, и тилало цхьа а ма вац, ومن يضلل, ша тилвелла хилларг, فلا هادي له, и нисло цхьа а ма вац. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешам бо кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург, وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шен декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, ай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалха а деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш. وأطيعوه, цунна муьтӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ечаьрца а ма ву и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم فإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу Дала цхьа нисс ю ву шух шайн дош хьулдеш верг, и гучахь дуьтуш верг, буьйсанна боданашкахь лелаш верг, дийнахь гучахь лелаш верг. Цу адамийн тӀехӀиттина Дала хьалха а, тӀехьа а лелаш маликаш ду, и Ӏалаш еш. إن الله لا يغير ما بقوم, оцу АллахӀ Дала хуьйцур дац адамашна тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума, حتى يغيروا ما بأنفسهم, цара шаьш хӀитталц. وإذا أراد الله بقوم سوءا, оцу АллахӀ Дала нахана цхьа вониг лиъча, فلا مرد له, цунна бухтохам ма бац, وما لهم من دونه من وال. Церан гӀуллакхаш кхочуш дан и АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а ма вац царна. Церан урхалло карахь ерг и АллахӀ Дела воцург цхьа а ма вац царна. Дала сийлахь долу Къуръан чохь уггар хьалха билгалдаьккхина дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайн олург нахана хезаш хьо олуш валахь, я нахах къайладина хьо олуш валахь, хьайн лелорг буьйсанна хьо лелош валахь, я дийнахь нахана гуш хьо лелош валахь, оцу АллахӀ Далла гергахь цхьа нисс ву хьуна. Оцу АллахӀ Далла гергахь ахь дина долу дика, ахь дина долу вон къайла гӀур дац хьуна, хьуланехь дуьсур дац хьуна. Цул совнаха Дала боху адамийн тӀехӀиттина, и ларвеш, цо йина йолу Ӏамалш дӀаяздеш, Дала билгалдаьхна маликаш ду. И стаг ларво цара, и Ӏалашво цара и стаг. Оцу АллахӀ Дала къам тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума хуьйцур ма дац. Оцу къамо шаьш хӀитта ца лаш шайн хьолаш. Диканиг дӀа а даьккхина, вониг догӀур ма дац. Вониг дӀа а даьлла, диканиг догӀур ма дац. Шаьш еш йолу Ӏамалца оцу адамаш, оцу наха бахьанаш ца леладойехь. Оцу АллахӀ Дала цхьа вониг лиъча, и вониг юхатуха а цхьа а ма вац. Тахана оцу АллахӀ Дала вайна тӀехӀоттийна долу хьал, Вайн тӀехь лаьтташ долу хьал хийцийта лууш дуй вай? Оцу АллахӀ Дала вайна тӀехӀоттийна долу хьал, и дика далахь, и дӀа ца далийта лууш дуй вай? И гӀо далахь, и хийцадалийта лууш дуй вай? Дала вайна тӀехӀоттийна долу хьал хуьйцур дац шуна, вай ваьш бахьанаш лелош вай хьал хийцадаллалц. Дала Къуръан чохь масална даьхкина дукха къаьмнаш дийцина Дала Къуръан чохь. Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Дала масалан, хьехаман дитина Къуръан ду вайн. Цу Къуръан чохь ду къаьмнаш ду Дала дийцина. И къаьмнаш Дала дийцина долу цу чохь къаьмнаш хӀаллакдар хӀун бахьана хилла техь? Вай хаттар дича, муьлхха долу беро жоп лур ду. И даккхий долу къаьмнаш хӀаллакьхилар бахьана хилла шуна, и адам Ӏеса хилар бахьана долуш. Ӏасалло хӀаллакдина и къаьмнаш, Ӏасалло хӀаллакдина паччахьаллаш, Ӏасалло хӀаллакдина паччахьаш. Уггар хьалха вай хаттар дича, Адам пайхамар хилла и, уггар хьалха адам хилла и. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. ХӀей Адам, оха элира: «ХӀей Адам, хьо вахалахь хьайн хӀусамнана царний ялсамани чохь». Уггар хьалха Дала кхоьллича Адам цуьнан бахам стенгахь хилла? Ялсамани чохь хилла. И Адам ялсамани чуьра араваккхар хӀун бахьана хилла? Дала шена дина долу амар, Дала шена ца магийнчунна тӀекхевдина Адам. И тӀекховдар бахьана долуш Дала ялсамани чуьра араваьккхина Адам. Дала аьлла-кх цуьнга: «فلا تقربا هذه الشجرة», шу шиъ герга ма гӀолаш оха диттина. И Дала шега аьлла доллушехь, шайтӀано Ӏеха а вина, Адам оцу диттина герга гӀоттина. Шена яа ца магийнарг йиъна Адамо. И яар бахьана долуш Дала ялсамани чуьра араваьккхина. Тахана оха дуьнен чохь Дала вайна хьарам дина долу хӀуманаш диъча, Дала Адамна тӀебоссина болу бала вайна тӀебоссабарах ца кхоьру вай. Иблис цхьана замангахь Далла гергахь хилла долу малик ду и. Дала шега амар дича Адамна сужуд де аьлла, куралла йира иблисо. Делан амар кхочуш ца дира цо. «فاخرج منها فإنك رجيم», аьлла-кх Дала цуьнга. Арадала хӀинца цуьнан тӀехь, эккхинчарех ду хьо, неӀалт кхайкхинчарех ду хьо, аьлла-кх Дала цуьнга. Дала вайн дийнахь тӀедиллина долу кхин а ламаз вай ца дича, оцу иблисан хилла болу болх хиларх ца кхоьруьйтахь вай. Иблис хӀаллакьхилар бахьана хӀун хилла? Ӏасалла хилла. Нухьан къам. Делан къинхетам хуьлда Нухьана. Нухьан къам хӀаллакьхилар хӀун бахьана хилла, уьш хи буха бахар хӀун бахьана хилла? 150 шарахь дине кхайкхина цо шен къам. Оцу дине ца деана и къам. И дине ца деача, оцу дин дуьхьал даьлча и къам Дала амар дина, хил буха дахийтина цо и къам. Тахана дийнахь буьйсанна а деш хьехамаш долуш, вайн юкъахь Къуръан долуш, дине вай ца дирзича, Нухьан къаман хилларг хиларх ца кхоьруьйтахь вай. Нухьан къам хӀаллакдинарг Ӏасалла хилла шуна. Лутан къам хӀаллакьхилар бахьана хӀун хилла хьуна? Дала Ӏеса даьлла Лутан къам. И Ӏеса далар бахьана долуш Дала хӀаллакдина и. Тахана Дала ца магийна долу зинаш вайн юкъахь даьржича, оцу Лутан къаман хилларг вайна хиларх ца кхоьруьйтахь вай. Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «إذا ظهرت المعاصي في أمتي», шен умматехь Ӏасалла яьржича, «عمهم الله بعذاب من عنده», оцу АллахӀ Дала царна массарна Ӏазап тӀедоссор ду боху. Тахана Ӏасалла вайн юкъахь сов яьлча, Дала вай Ӏеса девлча, оцу умматашка хилла дерг хиларх ца кхоьруьйтахь вайна. Дала масалан яздина охьадеттина ма ду вайна и умматаш. Масалан, цара лелорг вайга ца леладайтархьама, вайн хьехам царех хилийтархьама, ас ца боху, тахана къинош доцуш цхьаллиг цхьаъ вац. Делахь бохург хӀун ду хьуна аьлча, тахана дийна дуьйна дахь тоба а дина, оцу АллахӀ Дала тӀедерза деза вай, Ӏеса хилар дита деза вай, вай хьал хийца хьовса деза вай. «إن الله لا يغير ما بقوم», оцу АллахӀ Дала хийцур ма дац къоман хьалаш, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», цара шаьш хийца ца лаьцна шайн хьал, Ӏамалца. Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делан элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, Къубрусехь гӀазот доккхуш замангахь рум эскарца. Кипр бохуш йолу меттехь цара гӀазот доккхуш, и Кипр хьаяьккхина цара. И хьаяьккхича, рим эскар арадолуш дийнахь, Дела реза хуьлда Абу Дарда, цу эскарца хьоьжуш йоьлхуш хилла Абу Дарда. Цуьнан накъосташа хаьттина цуьнга, хьо хӀунда йоьлху аьлла. Абу Дарда элира бах: «أبكي على أمة عصت الله فاستبدلها الله». Ша йоьлху аьлла цо, умматана йоьлху ша аьлла цо. Адамашна йоьлху ша, Далла Ӏеса а хилла, Далла хийцина долу адамашна йоьлху ша. И бохург вайн массарна а хаьа, Рим паччахьалла чӀогӀа паччахьалла хилла и. Ша хӀаллакьхилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, Далла Ӏеса хилар бахьана долуш хӀаллакьхилла и паччахьалла. Далла Ӏеса а хилла, уьш хийцар бахьана долуш йоьлху ша аьлла Абу Дарда. Тахана Мухьаммад умматан хилларг. Далла Ӏеса хилар бахьана долуш гӀелделла Мухьаммад уммат. Даллий, шайний юкъахь йолу меттиг царна чӀогӀа елахь, царна юкъахь чӀогӀа елахьара, и хир дацара. Делахь Далла Ӏеса хилар сов дели вай. Далла Ӏеса хилар сов даьлча, баланаш, гӀайгӀанаш, сингаттамаш алсам дели вай. Ризкъанаш кӀеззиг дели вай вайна юкъахь. Делахь вай Ӏеса делахь, оцу АллахӀ Дала дукха дезаш уммат ду Мухьаммад уммат. Анас бин Малик, Дела реза хуьлда цунна, цо хаьттира бах Ӏайшатига, Дела реза хуьлда Ӏайшатина, мохк дегорах лаьцна дийцахь шена аьлла. Ӏайшата элира бах: адамаш юкъахь Далла Ӏеса хилар даьржича, зинаш дар даьржича, къа-къиша малар даьржича, даккхий къинош лецо дуьйладелча, Дала олу бах: «زلزلي بهم», церан коа кӀелахь дего латта олий, Дала амар до бах. Оцу меттехь Анаса хаьттира бах: Дала Ӏазап деш дегуьйтуш дуй и аьлла. Ӏайшата элира бах, Дела реза хуьлда цунна: «ХӀан-хӀа, муъмин нахах къинхетам беш, царна хьехам беш, керист нахана оьгӀазаллина эгош ду и латта», аьлла. Далла Ӏеса хиларо йитуш йолу лар хӀун ю? Далла Ӏеса хиларо йитуш йолу лар, адамийн тӀехь цо йитуш йолу лар, и цхьаъ хьахийча тоьар дара, Делан оьгӀазло ю и. Дала бах къудси хьадисехь: «أنا الله لا إله إلا أنا». Ша Дела ву, кхин Дела вац ша воцург. «إذا أطعت», шена муьтӀахь хилча, «رضيت», ша реза хуьлу шуна. «وإذا عصيت», шена Ӏеса хилча, «غضبت», ша оьгӀаз воьду шуна. «فإذا غضبت», ша оьгӀаз вахча, «لعنت», ша неӀалт кхайкхадо шуна. «وإن لعنتي تصل إلى سابع من ولد», шен неӀалт ворхӀалгӀа доьзалхочуьнга а кхочуш ю. Кхин цхьаьллиг цхьаъ лар оьшуш яц Далла Ӏасал хилар, Делан оьгӀазло бен. Оцу веза хиллачу Дала вай летош долу къинош дитар лойла вайна. Оцу веза хиллачу Дала тоба де дерзар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها وأنت مولاها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Делан салам хуьлда, Делан Элчано Мадинатехь, Маккахь дин даржочу заманчохь хьалхара хан ю и, адамаш дине догӀуш хан ю и, Абу Бакр Сиддикъ бахам болуш стаг хилла и, Дела реза хуьлийла цунна. Цхьана дийнахь Абу Бакр Сиддикъ дин даьржачу заманчохь аравелира бах, элаш карахь болу лай, бусалба дине дирзина болу лай хьаэцаза Ӏийр ма вац ша аьлла, ара а ваьлла шен бахамца, элий карахь болу лайш хьаоьцуш хилла и. Билал, Дела реза хуьлда, Билал эла, цу заманчохь лай хилла ву Билал. Цуьнан эла, оцу Маккахь элаш юкъахь уггар къиза эла хилла ву иза. Оцу Билалан таӀзар динчу заманчохь, Дела реза хуьлда, Абу Бакр Сиддикъ тӀекхечира бах. Оцу Абу Бакр Сиддикъо аьлла Билал, оцу элига, оцу лайх къинхетам бан мегар дацара ахь аьлла. Цу эло элира бах Абу Бакре, ахь бехьа цунах къинхетам аьлла. Оцу меттехь Абу Бакро элира бах, вохкахь шена и лай аьлла. Уггар хьалха цу заманчохь цу кепара волу, таӀзар дина волу лайх мах хила а ца хилла цу заманахь, сом лайх доккхуш хилча, ах сом бен доьхуш ца хилла, хӀунда аьлча оццул ницкъ бина лай хилла и. Вохкахь шен аьлча, эло диъ сом дийхира бах Билала. Диъ сом дехча, Абу Бакаро ша лур ду хьуна элира бах. Со лур ду аьлла шена хезча, сихвалла эло элира бах, 10 де шена цунах. Абу Бакаро элира бах, 10 а лур ду ша аьлла. ХӀунда аьлча бусалба стаг ву цигахь, бусалба стаг оьцуш. Бусалба стагана тӀе еана йолу гӀайгӀа а, бала а дӀаайбеш ву цу заманахь Абу Бакар. ХӀунда аьлча цигахь 10 делча, 100 делча новкъа дац, сов дац, ша хьажо дезачу метте хьажийна долу ахча новкъа дац. И эца а эцна, 10 сом дара, эца а эцна цигара хьан юхайоьрзучу заманахь цу эло дог датӀош Абу Бакарна тӀехь мохь туьйхира бах. ХӀей, хьенех, аьлла, ахь сомах хьан вохка аьлла, ша сомах вухкур вара хьуна аьлла. Абу Бакаро юха а вирзина элира бах, ахь 100 дехнехь ша 100 лур дара хьуна. И бохург хӀун ду аьлча, бусалба нах вовшах безарах лаьцна долу къамел ду и цигахь дуьйцуш дерг. Тахана бусалба нахана дӀаделлиг цхьаллиг цхьаъ сов дац шуна. Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Мадинатехь шайн молла кхайкха аьлча, Билале молла ца кхайкхавелла цу дийнахь, молла ца кхайкхавелла цуьнга. Цу дийнахь ца кхайкхавелла цуьнга молла, шолгӀа дийнахь ца кхайкхавелла, кхоалгӀа дийнахь ца кхайкхавелла цуьнга молла. «Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» олу заманга тӀевеача, велхар а эккхаш, Делан салам хилла Делан элча дӀавалар дага а догӀуш, велхар а эккхаш, чӀогӀа велхаш хилла и. Аьллуш ца хилла цуьнга, молла кхайкхалуш ца хилла. КхоалгӀа шега молла кхайкха ца велча, оцу Мадинатехь долу Ӏер дахар шена гатделча, сингаттамо ша кӀелвича, цу замангахь хӀоттина волу халифа Абу Бакр Сиддикъана тӀе а вахана, Билало элира бах, шена оха Мадинатера дӀаваха пурба лохьа, ша Ӏелаш вац кхузахь аьлла. ХӀунда аьлча и Делан салам хилла Делан элча везар хилла цуьнан даг чохь дерг. Абу Бакарин цу замангахь Билал санна накъостий юххехь безаш хилла, ша пурба ца ло хьуна аьлла дӀаваха. ШолгӀа тӀе а веана, Билало элира бах Абу Бакаре: «ХӀей, Абу Бакар, шен элигара ша оьцучу дийнахь, хьайн ша оьцучу дийнахь элигара, Делан дуьхьа хьайн эцвалехь ша тахана дӀавахийта. Цу дийнахь хьайна хьайн эцвалехь ша саса а ве», элира бах Абу Бакаре Билала. Велха а воьлхуш Абу Бакаро элира бах, ша цу дийнахь Делан дуьхьа эцвара хьо, шен дуьхьа эцвацара ша. Тахана ша дӀавахийта хьо аьлла, Абу Бакр Сиддикъо дӀавахийтира бах. ШолгӀа вай дийцинарг хӀун ду хьуна аьлча, Абу Бакаро диниг Делан дуьхьа хилар билгало ю. Тахана оха маьждиг чу догӀуш вайн массарна а гина хир ду, цхьа ши зуда стаг ю цигахь лаьтташ. Горагорскера ю бах ши зуда стаг шаьш. Церан хьал къайле хаа йиш яц, хьанне къайле даьлла хаа. Тахана бусалба стагана 100 делча а новкъа дац шуна. Тахана сагӀа де дӀакхаьчна бусалба нах бу. Шайн долу рицкъанаш кӀеззиг дерг кӀеззиг дац шуна Далла гергахь, дукха дерг дукха а дац шуна, кхоа а ца деш бусалба нахана лолаш. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, аш шуьга весет ду, وإياي أولا, сайга хьалха деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца, فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчарца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчарца а ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على